نصيحة في دقيقة برعاية مخابر فغاتير غازيس. مساء الخير عليكم، Azul fellawen، bonjour tout le monde. اليوم حنهضروا على واش لازم ناكلو في سهرة رمضان. على بالنا بلي la plupart تاع الناس يحبوا ياكلوا les gâteaux، donc القلب اللوز les traditionnels، زلابيه، كل حاجة معسله et cetera. Mais على بالنا بلي هذا نقدروا ناكلوا شوية باش يعطينا شوية l'énergie، c'est pas un problème، ناكلوا نص حبه قلب اللوز ولا 2 3 cuillères، بصح باش ما ناكلوهمش كل يوم لازم ناكلوا de temps en temps. ونقدروا نديروا des gâteaux qui sont aussi bons، بصح نبدلوا السكر بالسكر تاع التمر ولا بالعسل الحر، باش هكذاك ما يكونش عندنا بزاف les sucres rapides، باش ما يضرناش لصحتنا. و de temps en temps نقدروا كما قلت لك مرة ولا زوج مرات في السمانه ناكلوا، on peut se faire plaisir avec des gâteaux traditionnels، و نقدروا ناكلوا بزاف les fruits ولا les desserts à base de fruits ولا à base de fromage allégé ولا à base، toujours remplacer le sucre par le sucre de datte ولا العسل et remplacer tout ce qui est fond de tarte, etc. Au lieu de la farine blanche, on utilisera de la farine complète. Mais avec ça, on peut se faire plaisir et manger des tartes au citron ou des tartes aux fruits sans aucun problème. يعطيكم الصحة.